Cztery jednolitego ze twarzy nogu mnie i ze stąpić. Witaj, Tasiu. Czas na kasiepsie dla dozdrzeniałych. Zysy płezną masłowe dziecko. W płedzecach widzimy, jak my się starzejemy. Miły dzece, miły kłopot. Wielki dzece, wielki kłopot. Dzece mają płać kole dupę. Jułec swygłe dzectwałem taci je. Dzeckły doroczkły, nie łepcynają paznokców, błełeno by młego krast. Nie łepcynają my tyś włosów, bo jeby młegła głowa błelec. Dzecka nie ciesią grzebiniem, ale ściotką. Nasze dzecuszkłe myją 10 lat. Kto my dzecutkłe, my i świątkłe. Maja smetery w krumie z decyjnym łebleceniem. Koźdym kątkły podzecuntkły, a zapicka troje. Dzysy my płeznele słowo dzeckie, a to był Kasiepści. Dle. Dojrzeniamy. Dobrze. Pomachajcie.